headlines kan mga barata. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Magaraw, Camarines Sur nakaresibining gawad kalasag seal hali sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Naga Central School 2 liwat nagpartisipar sa nationwide simultaneous earthquake drill kasubagong aga. Bangkay ni sarong lalaki na diskubring naglalataw sa salog na sakop kang Banwanin, Kamaligan, Camarines Sur. Tulog miyembro kang New People's Army arestado. Halangkaw na kalibre ng badil na recover sa nangyaring inkwentro sa Masbate. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Mayong naging problema sa inot na aldaw kang 2022 bar examination na pinagigibo digdi sa syudad ning Naga. Basado man ini sa pagmonitor kang incident management team kan lokal na gobyerno kan Naga. Sa maabot na Domingo liwat na isasara ang mga tinampo na harani sa University of Nueva Cáceres kung sain pinagigibo ang bar examination. Sa iba pang Bareta, Municipal Risk Reduction and Management Office kan Banwaanin, Magaraw, Camarines Sur nakaresibin nin gawad kalasag seal award hali sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Saro ang munisipyo kang Magaraw, Camarines Sur sa apat na banwaan sa probinsya na natawanin gawad kalasag seal award ang saindang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office hali sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Tubod si Mr. Arnold Ignacio, Research, Planning and Training Officer kang MDRRMO Magaraw, na ang mga nailatag din ng programa sa 15 barangay, arog kang Barangay Disaster Reduction Management Plan, asin Barangay Contingency Plan ang lamang ninda sa ibang banwaan. Kung igwa subot routin panahon arog kang bagyo, aram na subot kan labang residentes ang gigibuhon asin dudumanan na evacuation center. Ang practice digdi kang pag-evacuate lang na sa evacuation, systematic na siya. Ang ibig sabihin kan systematic, ngayang kung may pabuting marouting panahon, kung saan ka specific, halimbawa, duman sa eskwela na ito, sa classroom na ito, classroom A, kung duman ka nag-evacuate, pagkada may evacuate ka, duman ka na sa talaga. Systematic na siya. Kasi itong sunod na bagyo, duman ka naman sa bayong kadai. Kung saan ka naglalawag na classroom, diyan ka na pirimalawag na classroom. Systematic na siya. Aram na pati kang tao yan. Idinagdag pa ni Mr. Ignacio ng Gawad Kalasag Seal Award sarong onra asin pagsukol kang sa indang mga ginigibo. Dakulaon ining unra, lalong-lalo na sa banwaan. Kasi saro ini sa, kumbaga, nasusukol ang kahandaan kan sarong banwaan. Yun lang ang importante yan. Kung mayo ka kaining plano, mayo ka gabos kantong hinaharagan na itong plans gabos, hindi ka man makakalaog dyan. Kasi moron plans sa pigahagad kang award na ini. Mientras tanto, mas papaurgon pa man subot kang MDRRMO Magaraw ang pagheras ng kaaraman sa mga residentes kang 15 barangay para mas mapahiwas ang saydang pakanood sa panahon na igwanin kalamidad. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Miembros tando apuera kan Banwaanin, Magaraw, Camarines Sur natawan maning kaparehong award ang mga banwaan kang Nabwa, Pasakaw asin syudad nin Iriga digdi sa Camarines Sur, Aroroy asin PUV Carpo sa Masbate, Bulan asin Bulusan sa probinsya kan Sorsogon. Fully compliant man ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kan Camarines Sur, Albay asin Camarines Norte, mantang beyond compliant man ang syudad kan Legazpi. Sa iba pang Bareta, tulong aldaw na ambulance training sa Banwaanin, San Fernando, Camarines Sur pinagkondusir. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Brito. Ngunya na aldaw matapos ang pigakondusir na tulong aldaw na ambulance training kay bahan ang Philippine Red Cross, MDRRMO personnel asin ambulance driver sa Banwaanin, San Fernando. Sigun kay Dr. Romel Fardo, MDRRMO head kan San Fernando, obheto ka na training na mapamarhay pa ang skills kan mga personnel kan opisina manungod sa tamang pagato din pasyente sa ospital. Ini pong 3-day training kang ambulance operation, magayon po niyo, paano po? Digdiyo i-enhance ang mga skills kan sa tuyang mga responder. Ano po? Lalo po sa detection, sa reporting, sa response, sa on-scene care kang pasyente,
sa care in transit kung paano from the location to the hospital iyan transfer to definitive care. Ano po, iyo po yan. Araw kayo importante. Bako lang po na pagrespondita, tapos na dyan. Hanggang po mai-transfer ta siya duman sa definitive care or the hospital o kung medical center. Ano po, iyan po ang pinaka-purpose kay ni. Dapat po ang pasyente dadaroon ta from the scene to the facilities. Para sa nasabing training, igwapanin mga nakahilirang nga mga patraining ang opisina, tanganing mas makatabang pa sa pagresponde sa mga nangangaipo asin panahon kan emerhensya. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Padago sa mga bareta, nakakonsentrar sa nangunyan ang Comelec Naga sa pamayuman ni Attorney Maiko Julia sa regular na pag-asikaso kan mga botante na makuanin voter certification sa ilang opisina mientras na pinaghahalat pa ang desisyon sa naging petition ni Attorney Macalintal sa basihan kan pag-uktaba kan eleksyon sa barangay. Alagad may schedule naman subuot ang registration sa barangay na mangyayari sa amay na parte kan bulan ni Disyembre. Sa ngunyan po, regular transaction lang kita sa office, ito makuha ang mga voter certification. Tapos, syempre sa preparation sa election, medyo naglaylo mo na kita. Daman nga sa petition ni Atty. Macalintal, kung itong validity katong batas na nagpo-postpone kan December 5, 2022, barangay SK election. Syempre, pigtaon din silang time magtawakan sa mga memorandum. Kaya halat ng tamo na si decision kang Supreme Court naman sa petition. Sa pagbabalik kang news break, bangkay ning sarong lalaki na diskubring naglalataw sa salog kan Kamaligan, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing.
Padago sa mga bareta, mga estudyante kang Naga Central School 2 nagpartisipar sa nationwide earthquake drill kan subagong aga. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Liwat na nagpartisipar ang mga estudyante kang Naga Central School 2 sa ginibong simultaneous earthquake drill na pinagmamando kang Office of the Civil Defense. Alagad bago ang mismong drill, pinag-urulayan mo na subot ka mga maestra sa panginginot ni Principal Dr. Joliet Cruzat Curva ang pasunod-sunod na gigibuhon. Asin kung saan ang mga ini pwesto, urog sa gabos pinagtutok doon na day magpanik hulita sa rosa na ining drill. Bali, pag ganyang earthquake drill, nagkakaroon kami muna ng pre-meeting. Pagkatapos, nire-remind namin ng mga teachers anong dapat mga i-orient sa mga bata kung anong gagawin nila. So, ganun na nangyayari. And then, pag okay na, nagkaroon na ng head count, lumabas na yung mga bata. Pag okay na medyo may kumbaga, naintindihan namin na medyo may learning na ang mga bata. Kasi reminder sa kanila talaga ito na in the event na magkaroon ng earthquake drill, huwag magpanik. Sa regular na pagpapartisipar ka mga estudyante as impersonay kang Naga Central School 2, syerto man si Principal Juliet Curva na may nanodan ang mga kaakian. Araman subot ka mga ini na para sa sainda ang ginigibong paghahanda in kaso may linog. Ay marami silang learning, pero syempre iba naman yung actual talaga. Kaya lang, kahit ganon, alam naman natin na yung duct cover hold, master na yun ng mga bata. Tsaka alam nila na para sa kanila yun, kaya ginagawa ng school. And also with the personnel? Oo, saka teaching and non-teaching personnel. Lahat sila nagpa-participate. Pasado alas 9 ng aga, kasubago kang gibuhon ang nationwide simultaneous earthquake drill sa bilog na nasyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nagpartisipar man ang mga empleyado kang Regional Office kan Philippine Information Agency sa siyudad kan Legazpi sa ginibong nationwide simultaneous earthquake drill. May helmet na suulot ang mga empleyado mientras na pinagigibo ang duct, cover and hold antes na nagluwa sa building asin isinunod man ang pagbilang kan mga personahe asin inaram kung igwa sa sainda ning nalugadan o nakulugan bago magbaralikan sa saindang trabaho. An earthquake drill man iyan ang ginibo man sa man iba-ibang opisina kan gobyerno. Sa satuyang police report, dae pa nabibisto ang bangkay kang sarong lalaki na nadiskubring naglalataw sa salukan Banwaan ng Kamaligan, Camarines Sur kan subagong aga. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Gada na nadukayan kan mga residente kan San Mateo, Kamaligan, Camarines Sur na nagpapataw-pataw sa nasabing salog pasada alas 9 kasubagong aga. Mayo pa nin pagkakabistuhan ang lalaki na nakuan na posibleng nasa 30 anyos na asin nakasulot nin itom na sando asin kulay itom na shorts. Sa inisyal na report, ipinaabot kan mga residente sa lugar ang manungod sa nakuang bangkay na tulos man na dumanan kan na Philippine National Police kay bahan ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office asin Philippine Coast Guard. Nangapudan man ang mga otoridad na tulos na magipag-koordinar sa sainda at mga kapamilya na may nawawaraanin kaparyentes tanganing mabisto ini. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, nagdurar ning 20 minutos ang riribayaning putok ang tropa hali sa 2nd Infantry Battalion, Philippine Army laban sa 10 miyembro kang rebelding grupo sa Barangay Hagnaan, San Jacinto, Masbate kang nakalis na aldaw. Nabawi man kang militar ang tulong haralangkaw na kalibre ni Badil, arog kang M16 rifle, M653 rifle, asin M14 rifle. Ang matrayumpong kampanya kan militar asin PMP laban sa New People's Army ang higutman na pinag-umaw ni Major General Alex Luna, ang Division Commander kang 9th Infantry Division of Philippine Army. Sa iba pang police report, robbery hold-up sa sarong establishmento sa siyudad ding Naga na irehistro kan suudma. Ang kumpletong detalles aramunta sa report ni Jerome Breeze. Nabiktima ni robbery hold-up ang sarong establishmento sa Barangay Concepcion Pequeña sa siyudad di Naga, Casubangi.
Sigun sa report ka Naga City Police Office, alas 6:30 kaso banggikan maglaog sa jaila sa Pastres ana de panabibistong suspect asin gamit ang sundang asin pigtutukan kani ana sarong cashier kana nasambit nga establishmento hasta sa magdeklarar ning hold up. Sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad, nagluluwas na abuton sa 22,000 pesos na cash asin na sarong cellphone ang nalalay kan suspect. Padagos pangunya ng investigasyon kada mga otoridad sa insidente para sa posibleng pagkakabisto asin pagkakadakop ka na sabing suspect. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Padago sa mga bareta, Banwaanin Pasakaw, Camarines Sur, kabali sa top 10 tourist destination sa Bicol. Ang detalles aramonta sa report ni Jerome Brice. Nakabali sa top 10 na tourist destination na sa enterong Bicol ang Banwaanin Pasakaw basado sa naging anunsyo kana Department of Tourism. Sigun kitay ko, siya na ugmanin hulita sa enterong Bicol. Nakabali ang Banwaan sa pigdadayong tourist destination sa rehiyon. Gusto ko po officially i-declare kang Camarines Sur ang Banwaanin Pasakaw bilang sarong summer capital ng Camarines Sur. And we are very happy to announce that recently the DOT Region 5 through Regional Director Herbie Aguas nag-attend pa ako duman sa Legazpi kang Fiesta Bicolanja. Ang Pasakaw po is top 10 tourist destination sa interior Bicol region. Just imagine, nakulong kitang tourist destination sa Bicol region pero ang Pasakaw po, iyo po ang top 10. Kaya saro po yan sa mga sanitang asset or requirement na pwede tang i-declare ang Pasakaw na maging summer capital ng Camarines Sur talaga. Talagang saro po yan sa sakuyang pig-aayos na. Ang nasabing pagbisto saro subot sa magiging na requisitos tanganing may deklarar na summer capital kan Camarines Sur ang Banwaanin Pasakaw. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta unya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digisa na yan sa GNN TV48 Naga Newsbreak.